Ibá Ar Vision News. Aijja 12 tarík Novembar 2013, Mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Mongolbare Rengunor rasta ókkolor uore OICr kélaf Buddhist tour ókkole edde Buddhist ókkole hortal goijjé. Hortal goijjé de ítara Get out OIC, stop interfering in our internal affairs hoiyéne nara lagaiyéne guzuri guzuri hortal goijjé ar gosto goijjé. Hortal goróiya ókkole Rengunot asé de Cúrigong zedir fukor gerottú lóti cúru gorí Parliament House foijjonto gosto goríyéne duñijja 1 bazottú lóti cúru gorí azoinna 3 baze fán hortal goijjé. Bormar merir mamela Bormar mazé asé de murubbi ókkole hál goríbo, dec bidecor manúic aiyéne hál goré de yían zorurot nái buli Moggwe Priyati Tour Kyangor bottor U Pa Mok Haiye hoiyé. Aijja Rengunor mazé dui zagat fúañtiye ek thaimor mazé hortal goijjé, zibá Cúrigong zedittú cúru goríne hortal goijjé ítara estecon lóti asé, ar uggúa Insingot mazé hortal goijjé ítara Buddhist tour 10 zon edde oinno Buddhist 50 zon loiyéne hortal goijjé de. Ítara OIC Bormar mazé zorurot nái buli hoi banar ókkol dóri dóriyéne gosto goijjé. OIC Bormat zai zere zere fozzat ókkol óiye ere ítarar maincólloi dola óiyéne UN ore edde duniyaire no de óde hóbor ókkol hoibó de étalla inkar gorá zar buli bottor U Pa Mok Haiye Mizzimare hoiyé. OIC Bormat aiyé de yían Buddhist Mog ókkole fosón no goré de iín RNDP partir nomaindar zoriya parliamentor mazé tulibó buli hortal goijjé de inti U Nong Doliye hoiyé. Novembaror 15 tarikor din beinna Aikkafor háwai jasor maçor mazé 1000 lóti manúic zaiyéne hortal goríbo buli hortal goróiya soddar edde borgua ókkolor soddar U Mong Nuye Novembaror 12 tarikor mazé Mizzimare hoiyé. Ítara hortal goríbo de yían hókumotottú ijazot faiyé de yíano hoiyé. Endilla Cóucutí yó hortal goríbar ijazotolla dorhás tuli diyé buli Cóucutí U Thung Thung Nainge hoiyé. Arkanor mazé dormo edde koum forók gorí ektorfiya hamla goijjé de inor babote hás gorí solla goríballa OICr nomainda ókkolore Bormar mazé zaiballa Bormar hókumote ijazot diyé. OIC re Bormar mazé ijazot diyé de fozzat ókkolore hál goríballa edde Arkanore agoddilla ar matta tulibar intizamolla, lekin Bormar mazé OICr ofis kúliballa no buli presidentor torfottú hotá hoiballa ijazot asé de U Ye Thuye hoiyé, zibá Deputy Information Minister ó. Arkanore amotta tuliballa ar torokki goríballa intizam gorédde hasti ókkol, hár dormor cántir ham gorédde tonzim ókkol, dunú koumor murubbi ókkol edde parliament member ókkol loi mulakat gorí fare fano intizam gorí raikké buli U Ye Thuye hoiyé. OICr nomainda ókkolore 15 tarikor din Aikkafot zai fare fano intizam goijjé, zere 1000 lóti Buddhist ókkole hortal goríballa intizam ó gorí raikké. Lekin Bormar mazé OICr ofis kúliballa mocuwara goríbar hóbor ó neillé. Geille bosór OICr torfottú Bormar mazé ofis kúliballa hókumote ijazot dil, lekin bout zagar mazé OICr kélaf hortal gorónor zoriya ofis kúliballa ijazot wapes loi féillé. Decóitta ókkolor icca mozin OICr ofis kúliballa Bormar hókumote ijazot no de buli hoi elan ó goijjé. Ehóno OICr babote inkar goré de endilla abas ókkol neler ar hortal ókkol gorá cúru gorí diyé. Bormar mazé decóitta ókkolor icca mozin OICr ofis kúliballa ijazot no de, lekin decóitta ókkolor iccar kélaf bout ham ókkol gorát asé. Endilla Lapdongor project, Sui Gas project edde hailla ókkolottú zaga zobin hári loi féillé de inolla bosór dui bosór fán hortal gorát asé, aijjó ítarar icca fura no goré. Arkanor mazé táke de Musolman ókkolore gonibálla ze census wá goríbo, íbar mazé bekkúne miliyéne modot goríbálla Immigration Minister Khin Yi ye Aikkafor mazé Musolman murubbi ókkol loi, soddar ókkol loi dola óiye dé ere zor diyé. Ekkefor Ong Minglar mazé Musolman soddar ókkol murubbi ókkol loi U Khin Yi dola óiye dé yá zor diyé né hoiyé dé. U Khin Yiye hotá hoiyé dé, ínor babote Musolman ókkole yó modot goríbo buli hoiyéne juab diyé. Arkanor mazé 14 fistan fán Musolman ókkol asé dé yíanolla 1982-or niyom kanun mozin bafi zaibálla yó U Khin Yiye hoiyé. Gella hailla ekkaf Ong Minglar mazé miting óiye dé íbat Bormar immigration minister U Khin Yi fúañti Amerikar torfótti Bormar embassy Derek Mitchell, Australia edde Switzerlandor embassy yó házir óiye. Ítara ekkafot asé dé Dongkouka Musolmanor kemot edde Pokto mazé asé dé Cingni Byi kemor mazé yó giyé. Arkanor mazé ze census uwá goríbo, íbar mazé fura Arkanor Rohingya ókkole koumor zagar mazé sirif Rohingya lekíbo dé yíanor faisala yó goijjé. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.